Hei, Hugh Keane, Sara, mae'n amser i chi ddeffro nawr. Drychwch, mae'r haul yn codi a mae'n bore braf. Gwrandwch ar Elfed yn chwyrnu. Mae'n syndod bod ni'n tri wedi gallu cysgu o gwbl yng nghanol yr holl sŵn 'ma. Elfed! Elfed, dere nawr, mae'n amser i ti godi. Dere mlaen, Elfed bach. O, o, da ni'n y goedwig yn dydan ni? Ydyn. Dwi'n cofio. Dyn ni'n nghanol yr antur fawr yn dydan ni? Hei, ble mae'r allwedd hud, Gwyneth? O, paid â phoeni, Elfed. Dyma hi fan hyn. Hei, mae Ffalabalam wedi newid i gyd ers i ti ddod o hyd i'r allwedd hud 'ma yn yr eira ddoe, Huwcyn. Mm. Nagoes, Sara, yn hollol, dydw inne ddim eisiau mynd ar goll yn y goedwig 'ma eto chwaith, ond mae gennyn ni ddiwrnod prysur yn blaenau ni heddiw, yn does? O, oes wir. Beth oedd yr rhigwm yn llyfr Gwydion Gwdi Huw ddoe yn ddweud? Ych chi'n gallu cofio? Yy, o ie, mae'r allwedd hud am fynd â chi drwy'r goedwig ddu i'r afon. Rhaid croesi'r bont. A'r cerrig hud i'r cleddyf aur, rhaid dod o hyd cyn hwylio i... Cyn hwylio i... O, cyn hwylio i'r lle arbennig 'na, Elfed. Ti'n cofio 'na pam i ni ar yr antur, yndyfe? A drychwch chi, ni wedi dod trwy'r goedwig ddu, felly'r peth nesaf sydd rhaid ni wneud yw croesi'r bont a'r cerrig hud, yndyfe? Ie. Ymlaen â ni ar fore braf, a gychwyn ar ein siwrne i groesi'r bont a'r cerrig hud, mae'r antur wedi dechre. Ymlaen â ni ar antur fawr, dim gorffwys na segura, nes y cyrhaeddwn pen ein taith, mae'r antur fawr wedi dechre. Dewch felly, mi awn ni chwilio am y bont a'r cerrig hir. O ie, mlaen â ni te. Beth yw cyn? O, drychwch bawb, drychwch, i ni wedi cyrraedd y bont. O, dydy'r bont ddim yn edrych yn un gref iawn i mi. Na. Ydy'n iawn, tybed? Dych chi'n meddwl y medrwch chi groesi'r bont yn iawn, Huwcyn a Sara? Chi siŵr? O, da iawn. I chi ddewr, chi'n gwybod y ddau nhw chi? Swn i ddim yn hoffi croesi'r bont ma. Na, fi na. Mae'n edrych yn o hen i mi. O. A mae'n uchel iawn. Ond mae'r allwedd hyd gen ti, Huwcyn, felly mi fyddwch chi'n iawn, dwi'n siŵr. Ie, ie, wi'n gwybod bod amser yn brin, Huwcyn bach, ond mae rhaid i chi fod yn ofalus iawn, iawn o'r gore. O, bant â chi te. O, cymer... O, Huwcyn! O, mae'r bachgen yn ysgwyd. O! Ara bach, ara bach. Iawn, Sara. Na chi. Lan â chi. Hei, cymer ofal, drycha Huwcyn, mae darn o bren ar goll fan hyn, mae rhaid i ti neidio. O! O! Mi na ti i'r twll 'ma hefyd, Sara. Ie, cymer ofal, Sara fach, wir. Neidio yna fan. O! O, stop! O, wel, o! O! Neidio dros Sara, na ni. O, re, da ni wedi cyrraedd o'r ochr arall. O! O, dwi'm eisiau gwneud hynny eto'n fuan iawn. Na fi chwaith. Hei, hei, edrych Elfed, edrych beth sy'n digwydd. O! O, o, wiw, dim ond cael a chael. O, Ie. Dych chi'n iawn, Huwcyn a Sara? Ych chi'n siŵr? O. O, mae nghalon i carlamu. Felly, Ymlaen â ni. Ie, wel, fi raid i ni fynd mlaen nawr, ti'n gweld Elfed yn bydd e, achos, wel, allwn ni ddim mynd nôl, achos mae'r bont wedi chwalu. O, felly, da ni 'di mynd drwy'r goedwig ddu. Do. Da ni 'di croesi'r bont, felly, be sy ar ôl yn y rhigwm? Yym, rhaid croesi'r bont a, a, a'r cerrig hud, y cerrig hud, Elfed. Cerrig hud, cerrig hud. Uh, pa gerrig sgwn i? Be, Sara? Lle? Pa gerrig? O, o rhei fan hyn wyt ti'n feddwl, Sara? O! O, mae'n edrych yn gymhleth iawn i mi. Yndi, mae e'n Tybed beth sy'n rhaid i chi wneud? Wel, croesi'r cerrig hyd oedd y rhigwm yn weud, yndyfe? Felly, mae'n siŵr mai neidio o un garreg i'r llall sy angen i wneud. Dere mlaen, Huwcyn, dere ni gael gweld, ife? Ti'n barod? O'r gore te. 'Na ti. O! O! Da iawn. Rhaid bod honna'n gywir. A! Da iawn, Huwcyn. Ah! Dwi ddim yn amau dy fod ti'n iawn. Mae Huwcyn meddwl fod y cerrig y hud 'ma yn sillafu gair arbennig. O, nes i ddim meddwl am hynny. Beth yw'r gair, tybed? Beth sydd gyda ni? Ff, a, ie, dri, o. Mae honna'n gywir. Fal. Fal. O, O, o. na, doedd hynna ddim yn gywir. Na. Tria eto te, Iwcyn. O! Ydy, mae honna'n gywir. O, da iawn, Iwcyn. Fala. A. B. B. Ydy, mae hwnna'n gywir. Fala, B. A. Ydy, mae hwnna'n gywir. O, unwaith eto de, Hwcyn. O, ydy, mae hwnna'n gywir. O, da iawn. Ag eto te. O, na. O, hwnna'n anghywir. O, Be, dear. Sara? Be, neidio ar A ac M. Wel, i be? O, dyna ni fel trial te. O'r gore. A. Ydy, mae hwnna'n gywir. Ac... Mm. O ie, na fe, da beth yw'r gair? Fala balam. Fala balam, ie, na beth yw'r gair. O, fala balam ydy'r gair, o re! Felly, da ni wedi mynd drwy'r goedwig ddu, wedi croesi'r bont, a wedi neidio dros y cerrig hud. Ie. Be sy ar ôl hynna? Yym, o, i'r cleddu fair rhaid dod o hyd. Y cleddu fair. Sgwn i ble mae hwnnw. Mm. Mynd yn dwlill. Ydy, Huwcyn, mae amser yn brin iawn rwan. O, nosi mae siŵr o fod yn tyfelfed. Ie. Ww, y fi. A'r nos yn syrthio dros y wlad. Rhaid i ni frysio nawr i'r cleddyf aur, rhaid dod o hyd i gloi yr antur fawr. Mae'r amser bron a dod i ben, rhaid i ni bennu'n gwaith i'r cleddyf aur, rhaid dod o hyd cyn cyrraedd pen ein taith. Mae'r amser bron a dod i ben, rhaid i ni bennu'n gwaith i'r cleddyf aur, rhaid dod o hyd cyn cyrraedd pen ein taith. Y drafferth ydy, wrth gwrs, ble dyn ni'n mynd i gychwyn chwilio am yr, am y cleddyf aur 'ma ynde? Ie, yn hollol. Beth yw cyn... Be... O! Edrych, Elfed! Mae'r allwedd hyd am ddangos y ffordd i ni. Wel, ydy. Felly mae'n rhaid i ni ddilyn yr allwedd hyd. Ie, dewch mlaen te. Ffwrdd â ti, Hwcyn. Mae'r allwedd hyd am fynd â ni, sgwn i. Ww, sda fi'm syniad. O, edrych. Yn mynd dros y bont. Ydyn. Reit i'r pen arall. A, o, lan ffordd. Fan hyn? O, ond twll moi mochyn daear yw hwn. Wela i'm golwg o moi chwaith. Aros munud, Gwyneth. Mae rhywbeth yn digwydd. A cleddu fair. A cleddu fair? A, a be di'r gair yma sy ar y cleddyf? A, F, A, Ll, O, N. Y gair afallon. I afallon mae'r antur am fynd â Huwcyn a Sara. O, i Ynys Afallon. Wel, drychwch, mae'r allwedd hyd wedi dod â ni drwy'r goedwig ddu at yr afon. A ti'n iawn, Sara, mae rhaid i ni ddilyn yr allwedd i Afallon nawr. Dewch mlaen te, dewch ar unwaith. Bant â ti, Huwcyn. Dyna ni, dros y bont. Ie. A lle nesa, sgwn i? O, fyny ffordd hyn, drycha. Mae'r allwedd yn mynd â ni fan hyn. O, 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 dyma ni, y cam olaf un o'r antur fawr. Hei, mae rhaid fod yr allwedd yma yn mynd i'r clo fan hyn. Weli ti rhywbeth yn digwydd? O, Elfed, edrych! Cwch? O, ond dyw e'n gwch hardd, Elfed. Ond cwch o ble, sgwn i? O, dwi'm yn gwybod. Cwch o Afallon, efallai? O, tybed? Huwcyn a Sara, ewch i'ch dau i mewn i'r cwch yn barod. O, ie. Yna ni. Ie, a mae well i chi fynd ar allwedd hud gyda chi. O'r gore. Na chi. Na fo, dych chi'n gyfforddus o'na? Hwyl fawr ti, Huwcyn a Sara. Hwyl fawr i chi. Hwyl fawr. Ffwrdd â chi i Ynys Afallon, yr ynys lle mae pawb yn hapus ac yn llawen. Ie, hwyl fawr i chi ar y daith. Hwyl. Hwyl ar Ynys Hwyl. Afallon. Welwn ni chi eto. Hwyl fawr, Huwcyn a Sara. Welwn ni chi eto. Hwyl fawr. Hwyl fawr, Huwcyn a Sara. Cymrwch ofal. Hwyl. Hwyl fawr.